Ya, alhamdulillah. Demikian tadi kita sama-sama ya mendengarkan sebuah lagu yang memang cukup sebab sebenarnya mendengarkan lagu Ya, tersebut menyentuh ya. hati sebetulnya Betul. Mahira ya. Alhamdulillah. Jadi seperti kita nyatakan tadi, kita ada satu segmen wawancara yang akan kita bawakan. Ini juga edisi khas bersempena dengan sambutan Hari Guru ke-32 tahun. Maklum saja ya, kemarin telah pun diadakan acara kemuncak ya. Sempena sambutan Hari Guru bertempat di Dewan Plenary Pusat Persidangan Antarabangsa Berangkas. Dan kita berbangga sebenarnya kita dapat sama-sama ya mengundang dua orang tetamu kita pada pagi ini, iaitu berkenaan dengan penerima anugerah guru berjasa dan juga anugerah guru cemerlang ya. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini di sebelah saya, iaitu bersama dengan Yang Mulia Puan Datin Paduka Dr. Dayang Hajah Masnon binti Haji Ibrahim, merupakan penerima anugerah guru berjasa. Assalamualaikum Puan Datin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar pada pagi ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Ya, dan tetamu kita yang kedua Mahira pada pagi ini juga alhamdulillah kita rasa berbangga kerana kita dikunjungi bersama dengan penerima anugerah guru cemerlang, iaitu tetamu kita Tuan Dr. Yabid bin Alas. Kita ucapkan selamat datang, selamat pagi. Selamat pagi dah. Apa khabar doktor? Sihat syukur. Okey, alhamdulillah ya. Jadi tahniah sekali lagi pihak Rapat Pagi mengucapkan kepada keduanya, kepada Yang Mulia Datin Paduka dan juga doktor sendiri ya. Ya. Baik, untuk mula-mula sekali, saya serahkanlah untuk ladies first. Silakan Mahira. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini, kita mulakan bersama dengan Yang Mulia Puan Datin. Mungkin dapat berkongsi secara ringkas awal permulaan dan juga pengalaman kerjaya sebagai seorang pendidik ni, Puan Datin. Silakan. Ya, terima kasih Mahira. Kebanyakan daripada perkhidmatan saya sepanjang saya mula berkhidmat sehinggalah saya bersara ialah berkecimpung di dalam bidang pendidikan guru. Iaitu bermula daripada tahun 1980, saya memulakan perkhidmatan sebagai pensyarah di Maktab Perguruan Sultan Hassanah Bolkiah. Jadinya pendidikan guru. Dan selepas itu saya berpindah pada tahun 1983, saya berpindah ke Maktab Perguruan Ugama Seri Begawan, juga mendidik guru-guru. Kemudian sehingga saya bersara dan seterusnya juga selepas bersara di Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan. Jadi artinya kebanyakan boleh saya katakan perkhidmatan saya ialah mendidik guru. Sama ada saya secara langsung mendidik mereka ataupun secara sebagai tugas sebagai pensyarah kepada pensyarah-pensyarah di institusi yang saya sebutkan tadi, ialah menyelia guru-guru semasa latihan mengajar mereka. Ya, baik, alhamdulillah. Satu perkongsian ataupun pengalaman yang sangat menarik sekali Mahira ya, bersama dengan yang telah pun dikongsikan oleh Yang Mulia Datin Paduka tadi, dan kita ingin pula mengetahui akan perjalanan sejarah saat secara ringkasnya ya. Mungkin Yang Mulia Dr. Yabid dapat mengongsikan secara ringkas awal permulaan dan juga pengalaman kerja sebagai seorang pendidik ini, mungkin dapat kita kongsikan bersama. Silakan. Terima kasih Daud. Selamat pagi kepada penonton yang dihormati sekalian yang ada di rumah ya. Terlebih dahulu saya ingin merapat sembah ke hadapan majlis kepada Yang Maha Mulia kerana dengan kurnia berkindah ya, dapatlah habis hamba ini menerima anugerah yang cukup berprestij ya. Tetap kenang jasa kepada Yang Maha Mulia. Baiklah Daud ya, menjawab persoalan tadi ya, sama seperti Datin tadi, sepanjang hidup saya pun dah bekerja selama hampir 33 tahun ya. Sekarang pun dah masuk 3 tahun selepas pensiun, diambil semula ya secara berkontrak ya, adalah sebagai pendidik ya. Dan saya selama 32 tahun sebagai pendidik di Universiti Darussalam. Ya, awal mulanya saya bekerja di UBD pada tahun 1991 ya, sebagai tutor. Saya adalah intake kedua ya, pengambilan kedua Universiti Darussalam pada tahun 1986 ya. Dan graduate pada tahun 1990. Beberapa bulan selepas itu terus diambil sebagai tutor. Saya rasa waktu dengan bangganya antara
mungkin antara salah seorang atau seorangnya ya, tutor yang paling muda ya waktu itu ya, karena waktu itu ada sistem terus diambil sebagai tutor tahun 1991. Hujung tahun 1991 ini bulan Januari 1991, hujung tahunnya Desember 1991 saya terus belayar ya untuk menyambung pelajaran ke peringkat master ya di University of Hawaii, Manua, USA ya. Kemudian selepas itu pada tahun 1996 ya, saya melanjutkan pelajaran saya ke peringkat PhD. Jadi selepas itu kerja saya terus ya sebagai pensyarah dengan berbagai pengalaman yang ada di sana ya. Banyak pengalaman sebenarnya Datuk Mahira ya ketika jadi pensyarah ini ya, pengalaman yang paling menarik yang kalau kita boleh berkongsi ya, kadang-kadang murid walaupun pelajarnya ada pelajar universiti, kadang-kadang orangnya macam murid biasa di sekolah. Ada waktunya kami sebagai pensyarah menunggu orang buat assignment apa sampai pagi. Kalau tidak nasihat assignment orang itu. Jadi dibantulah ya. Dibantu. Jadi itu saya kira antara perjalanan awal kerjaya saya sebagai seorang pendidik ya. Ya, alhamdulillah, walaupun ringkas tapi kita rasa ianya sebagai pembakar semangat ya, mendengarkan betul apabila dikongsikan tadi pengalaman ya dan juga permulaan sebagai seorang pendidik. Kita beralih kepada Puan Datin, siapakah pendorong semangat ataupun inspirasi Puan Datin hingga akhirnya mendapat anugerah ini? Silakan. Terima kasih. Setelah lulus daripada pengajian di peringkat sarjana muda, saya dan rakan-rakan diaturkan untuk bertugas di tempat-tempat yang telah diaturkan. Pada masa itu tidak ada pilihan. Di mana saja yang kita ditempatkan, kita pun bertugas. Dan dari situ seperti yang saya sebutkan tadi, saya ditempatkan untuk menjadi tenaga pengajar di Maktab Perguruan Sultan Hassanul Bolkiah. Jadi dari sanalah bermulanya kerjaya saya sebagai tenaga pengajar atau pendidik. Dan seterusnya dengan berbakalkan keutamaan pada masa itu untuk berkhidmat dengan kerajaan setelah lulus yang saya sebutkan tadi. Jadi dengan semangat itu dan apabila ditempatkan di tempat mendidik bakal guru, sedangkan saya pada masa itu baru juga berkhidmat. Jadi atas semangat itu saya menyiapkan diri saya dengan ilmu yang ada dan menambah pengetahuan supaya dapat menyampaikan apa yang saya akan ajar kepada murid-murid. Begitu juga di Maktab Perguruan Agama, di College University Perguruan Agama Sri Begawan. Jadi bagi saya yang mendorong dan menjadi inspirasi saya untuk meningkatkan dan menyiapkan diri sebagai pengajar ialah pelajar saya sendiri. Ya, pelajar saya sendiri di mana sentiasa saya mengingatkan pada diri apakah yang akan saya sampaikan kepada mereka. Adakah mereka akan mendapat ilmu ataupun mendapat manfaat daripada apa yang akan saya sampaikan. Jadi dari sana saya belajar menambah pengetahuan, mencari kaedah-kaedah yang bersesuaian, yang walaupun mereka itu peringkat pengajian tinggi yang tidak sama dengan mengajar murid-murid di sekolah. Jadi saya sentiasa menyiapkan diri saya dengan pengetahuan yang ada dan kaedah-kaedah mengajar yang bersesuaian. Jadi saya katakan mereka itulah sebenarnya yang menjadi pendorong dan inspirasi yang utama yang akan di mana saya bertujuan. Mereka itulah yang akan menyampaikan ilmu ataupun apa yang mereka perolehi itu kepada murid mereka apabila mereka menjamah. Mahira dan Daud, saya ingin minta izin untuk mengambil kesempatan ini untuk memberikan penghargaan kepada bakal-bakal guru di mana saya berkhidmat dahulu seperti yang saya sebutkan tadi, yaitu bakal-bakal guru sebahagiannya sudah pun bersara pada masa ini, yaitu pengambilan di mana saya berkhidmat
di Maktab Perguruan Sultan Hasanuddin Bolkiah pada tahun 1980 sehingga 82, di Maktab Perguruan Ugama Sri Begawan 1983 sehingga 85, dan sehingga lagi tahun 1989, dan College Universiti Perguruan Ugama pada tahun 2009 hingga 2016, walaupun pada masa saya menjadi rais, saya juga ada menjalankan pengajaran kepada pelajar-pelajar yang saya sebut tadi akan menjadi guru. Dengan niat saya apabila mereka akan mengajar, mereka menyiapkan diri mereka sendiri dengan pengetahuan untuk amalan mereka, dan bila menjadi guru agama akan diajarkan pula kepada murid-murid mereka dengan ajaran yang betul, dan menjadikan negara kita ini akan menjalankan penghidupan beragama dengan yang betul. Terima kasih. Dia pengalaman sangat menarik sekali Mahirah, ya, yang telah dikongsikan oleh Yang Mulia Datin Paduka tadi, dan kita beralih pula. Doktor, ya, dalam kehidupan kita sepanjang kita ini menjadinya orang walaupun kita ini sudah berusia, tetapi tadi kan jadi belajar kan, jadi berbeza budaya, berbeza mungkin caranya. Sedikit sebanyak ya orang ada pasang surutnya. Sewaktu dulu doktor menuntut di Hawaii, ya, mungkin kadang-kadang ada waktu surutnya tu kita ni rasa down. Jadi kita ni memerlukan dorongan, semangat. Mungkin dapat dikongsikan siapakah yang memberi mungkin dorongan ataupun inspirasi hingga akhirnya mendapat anugerah ini. Silakan Yang Mulia. Terima kasih, soalan yang menarik, ya. Secara pribadi, ya, kalau saya sendiri saya kira ramai juga, ya, pendorong pertama itu memang di rumah, ya. Orang tua saya, ya. Orang tua saya tidak berpendidikan, ya. Kedua-duanya sudah meninggal. Syukur berkat mereka kita dapat percaya. Maksudnya adalah memang ayah saya walaupun tidak berpendidikan, ya, tetapi beliau menekankan pendidikan. Betul. Ya, pernah waktu saya lulus O level, ya, abang saya sendiri kata masuk Taskar. Waktu saya ingat bapak saya marah. Dia kata biar belajar. Karena kita dalam keluarga ini tidak ada yang pelajaran. Itu yang membakar semangat. Kedua, saya kira selain berada di rumah, saya kira itu yang penting, ya. Saya kira terutama bakal parent, ya, apalagi yang orang-orang tua yang muda-muda, ya, didiklah anak-anak tuh. Lingkungan yang cukup baik itu akan mendorong anak-anaknya untuk berjaya. Ya. Dan sebagai pendidik ini, selain pada di rumah, saya kira seperti yang tadi katakan adalah murid-murid kita. Ya. Lingkungan. Ya. Itu yang penting, ya. Ketika saya kecil, saya bersekolah di kampung. Saya nyatakan di sini kampung saya Kabupaten Mitus, sekolah Melayu Batam Mitus. Waktu itu kalau bersekolah pun sebenarnya ada waktu pedalaman lah, ya. Waktu banjir main airnya kaki itu. Dan dia beli pakai kasut. Kalau kasut pun kalau berjalan bisa dilihat sini. Karena kena marah cigu, ndak putih kasut itu. Dan kita ini jadi lingkungan kita itu cigu saja waktu itu. Jadi itu yang membuat kita kalau ada besar sekarang jadi cigu. Ya, itu kedua melihat rakan-rakan yang lebih kurang sama macam kita ini juga. Ada perasaan ingin membalas semula di sana. Kita ini anak kampung, bukan berduit, kan menyumbang usin itu duit itu mungkin tidak mampu. Cita-cita saya ingin menyumbang kepada masyarakat dengan ilmu saya. Itu yang penting. Ya, jadi sampai sekarang pun dalam sepanjang karier saya tetap menyumbang, ya, bukan sahaja di Universiti Darussalam, ya. Kalau ada penonton di rumah mengetahui ada program intervention pendidikan Yayasan Sultan Hasanuddin Bolkiah, saya ikut serta. Pada tahun 2006 saya turun ke Kampung Bolkiah, Kampung Bolkiah B, untuk mengajar darjah 6 setiap hari Jumaat dan hari Ahad. Ya, setiap pukul 5 pagi saya dah turun ke Jeti di Bandar Sri Begawan dan turun ke sana mengajar. Saya tak pernah gagal untuk hadir, ya, selama setahun. Dengan niat yang sama. Dengan niat yang sama, mendidik anak-anak bangsa. Tak cukup saya rasa saya menyumbang di Universiti Darussalam.
Saya ingin mencari pengalaman, saya ingin melihat secara sendiri ya macam mana anak-anak sekolah ini belajar. Saya ikut menyumbang, saya juga akhirnya menjadi penasihat ya dalam program tersebut. Ya. Dan tidak cukup saja ya, Mahira dan Daud ya. Saya. Pada tahun 2009-2010 saya diberi kesempatan ya untuk melawat di seluruh Thailand ya. Dan saya juga melawat di selatan Thailand ya. 3 bulan selepas itu saya bawa mahasiswa saya 16 orang ya untuk mengajar di selatan Thailand. Ya, karena saya melihat keadaan saya rasa yang perlu bantuan kita. Ya, ini semua atas kesedaran kita terhadap ilmu. Ya, ada orang mengatakan, mengapa di Thailand? Ya, mengapa di Brunei saja? Saya kira di mana-mana pun manusia kita ini sama. Betul. Ya, ilmu atau harus disumbangkan kepada yang memerlukan. Betul. Ya, itu yang saya katakan tadi ya, kita sumbanglah apa-apa yang kita dapat. Kalau kita tidak ada kekuatan keuangan dan lain, ada cara yang lain. Apa kekuatan kita? Kekuatan saya sebagai pendidik adalah ilmu. Betul. Ya, kekuatan saya sebagai pensyarah di Universitas Darussalam ya, dan juga sebagai dekan akhirnya ya adalah begitu ramainya pengikut saya. Maksudnya pensyarah-pensyarah yang lain dan juga mahasiswa di sana. Betul. Saya bawa mereka, saya dorong mereka membuat kerja-kerja kebajikan. Ya. Jadi saya kira itulah pendorong saya selama sebagai seorang pendidik ya. Lingkungan saya, keinsafan saya terhadap berapa pentingnya ilmu. Ya. Karena saya waktu kecilnya saya kira itulah yang saya tak dapat. Iya, betul sekali. Betul Jadi sekali. Mahira, maksudnya dengan niat yang satu yaitu ingin memperpandai anak bangsa. Betul, alhamdulillah ya. Jadi kita beralih kepada Yang Mulia Puan Datin ya. Apakah antara usaha-usaha atau inisiatif-inisiatif yang cikgu laksanakan agar pengajaran dan juga pembelajaran yang diberikan mudah difahami dan bagi melahirkan para pelajar yang cemerlang dalam pembelajaran mereka ni secara ringkasnya ni, Puan Datin silakan. Itu bergantung kepada tujuan pembelajaran di pihak pelajar-pelajar dan juga di pihak kita sebagai tenaga pengajar. Kalau sekiranya pada masa ini saya mengadakan kuliah Maghrib, yaitu dalam tajuk Tadabbur Al-Quran. Jadi tujuan saya dan tujuan pelajar muslimah-muslimah di Masjid Skim Tanah Kurnia Raya Jati Lambak Kiri itu ialah untuk mengambil untuk mengetahui kisah-kisah dan juga pengajaran yang boleh diambil daripada ayat-ayat tersebut. Jadi cara saya ialah kita memilih ayat-ayat tertentu dalam Al-Quran. Muslimah-muslimah itu akan melihat di ayat di dalam Quran mana. Maksud saya di dalam surah apa dan sebagainya, mereka akan melihat di sana dan kita akan sekira macam bercerita lah juga untuk apakah cerita di sebalik ayat ini, kenapa ayat ini turun dan apakah pengajaran-pengajaran. Jadi yang akan kita lihat ialah apabila mereka artinya membaca ayat Quran ini dalam ayat yang diterangkan itu tadi, mereka akan memperolehi ilmu pengajaran yang boleh diambil dan akan mereka adaptasikan, akan dijalankan dalam kehidupan mereka sehari-hari dan itu akan memberikan pengetahuan yang berguna dalam pengamalan mereka terhadap pembacaan Al-Quran. Berlainan dengan pada masa ini kalau murid-murid di sekolah, seperti saya melihat penyeliaan guru-guru, kalau di sekolah tiap-tiap satu jangka masa belajar itu akan di ujungnya ada penilaian dia apakah yang diperoleh oleh murid tiap-tiap kali mengajar itu, adakah mengetahuikah, adakah memahamikan dan sebagainya. Sementara kalau pengajaran bagi bakal-bakal guru, penilaian yang utama kepada mereka ialah semasa latihan mengajar. Jadi kita boleh melihat sama ada bakal guru itu mempunyai keyakinan atau kesungguhan untuk menyediakan diri mereka sebagai guru. Jadi itu yang saya katakan ia terpulang kepada tujuan kenapa satu-satu pembelajaran pengajaran itu diadakan supaya kita boleh melihat hasil yang akan diperoleh oleh mereka yang diberi pengajaran itu. Ya, masya-Allah satu sumbang bakti yang sangat orang dihargai ya. Baik.
untuk akhirnya, sebelum kita mengakhiri bual bicara kita, kita memberi peluang kepada Yang Mulia Dr. Yabi. Apakah pesanan dan juga nasihat kepada guru-guru di luar sana? Silakan. Baiklah ya, memang setelah kita mendapat anugerah ya, seperti saya sendiri guru cemerlang ya, saya kira ramai para pendidik pun mungkin rasa jelaslah sedikit ya, sedikit rasa ingin mau macam kita juga ya, karena kita melihat reaksi semalam ya di ICC setelah diumumkan semuanya bertepuk tangan. Jadi kita tahulah ada rasa iri hati yang baiklah, bukan iri hati yang tak baik ya. Saya kira itu. Yang penting saya kira tujuan kita bekerja ya ikhlas. Amanah ya. Betul. Bukan semata-mata mengejar anugerah dan sebagainya. Saya dah bekerja selama hampir 33 tahun ya. Tadi mulai bekerja pada tahun 1991 ya. Rasanya tak banyak ya, kalau dapat dihitung tak banyak yang terdetik di dalam hati saya dapat anugerah. Saya bekerja bukan untuk anugerah. Ya, yang penting saya bekerja. Ya, seperti petani kita cangkul, kita tanam, dapat hasil, tahun depan kita rutin balik. Kita memikirkan untuk menuai. Ya, kita sebagai pendidik mungkin lain cara ya. Apa yang saya maksudkan ya, tak perlu pujian orang, tak perlu terapan dan sebagainya. Betul. Kalau kita membuat sesuatu dengan ikhlas, pasti akan dapat suatu hasilnya. Ya, walaupun awal ada akhir, itu tak penting ya. Kerjalah dengan jujur, kerjalah dengan amanah ya. Buat itu adalah tanggung jawab kita sebagai pendidik ya. Jadikanlah murid kita, pelajar kita itu yang terbaik ya. Tumpukan perhatian kepada yang pelajar lemah. Karena kerjaan sebagai seorang guru itu bukan saja mendidik yang sudah baik, yang sudah pandai itu ya. Kalau ada 30 orang pelajar kita di dalam kelas ya, jadikan 30 orang itu berjaya. Nah, itu yang penting, bukan ya 1 2 3 itu dalam kelas grading itu penting. Itu sudah sebagai syarat dalam pendidikan ya. Tetapi itu bukan kita sebagai guru, kalau 30 orang itu 30 orang sama. Ya, saya tumpukan perhatian saya secara pribadi ya kepada mahasiswa yang lemah. Tadi saya cakap ya awal tadi, di mana kita kadang-kadang bermalam di pejabat ya, di kampus dengan rekan-rekan yang lain. Ada batch pelajar kita panggil pelajar Maggi. Bukan merendahkan mereka, tapi karena kita bicara pukul 1 pagi makan Maggi di pejabat demi menunggu mahasiswa, karena sebulan lagi sebelum akhir semester belum siap lagi assignment mereka. Kita tunggu ya, kita duduk di sana supaya mereka terus dapat merujuk pada kita supaya siap pekerjaannya. Ya, karena ini bukan pelajar yang cemerlang ya, ini ada pelajar yang pertengahan dan rendah. Kita didik mereka. Yang sudah cemerlang apa semua itu oke, tak ada masalah ya. Ini adalah kerjaan saya kira ya. Dan syukur semalam ketika kita berjalan kita melihat ramai sekali pelajar kita yang sudah kita ajar dan cukup berjaya. Itu kebanggaan. Alhamdulillah ya. Jadi kita ada kurang dari 1 minit saja ni. Sedikit untuk Yang Mulia Datin Paduka, silakan. Alhamdulillah. Seperti Dr. Yabi tadi, saya dengan rendah hati ingin menjunjung berbanyak-banyak junjung kasih kepada kerajaan kepada Yang Mulia atas anugerah ini dan juga atas beasiswa dan yang telah diberikan kepada saya, yang mana dengannya akan memberikan saya peluang untuk meningkatkan bidang kerja saya, dan seterusnya dengan semangat itu ingin saya berikan kepada masyarakat dan pelajar-pelajar saya supaya mereka pun boleh meningkatkan keilmuan daripada apa yang alhamdulillah. Insya-Allah ya, mudah-mudahan. Jadi apapun kita ucapkan terima kasih dan syabas dan tahniah sekali lagi kita ucapkan, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih doktor ya.